Dimapur family member kinika ase, hope koribo apni khan sob bhal ase. Aru moi ahi kena ase Khatkhati Gautam Bosti, apni khan sob jani thakibo. Universal Motor kote ase koile to, ete Universal Motor ase, address apni khan la details share koribo. Moi la channel te first time ase, like and subscribe, share kori dibi, aru poila para sai ase koile to watch kori dibi koina janai di ase. Aji moi apni khan ke 1,60,000 para WagonR di dibo, apni khan ke promise kurina koise 1,60,000 para gari di dibo. WagonR kunba bhabna kuri ase lobo koile to etu video tu bina skip kurina sai dibi, aru area te etu khan bi share koribo. Aru etu laga Gypsy apni khan bishi manu recommend thake, Gypsy lage, Gypsy lage, Gypsy bi dikhabo, Bolero khan lage koile Bolero khan bi pabo, Alto gari khan lagile Alto bi pai jabo yate. Hoile bi yate Gypsy kunba manu bishi lobole mon ase koile Gypsy khan to bishi stock bishi thake. To aji la vlog etu area te yate jaise koile Bokajan ase, Bokajan la rasta. Aru etu wala to flyover bridge la par kuribo. Dimapur para ahi flyover bridge par kurina yate thakibo Universal Motors. To apni khan showroom te ahi kena sabo paribo Gypsy khan ki ki ase. WagonR VXI kunba lobo bhabna kuri ase to etu ekta ase, apni khan sabo paribo. Gari tu A1 condition te ase. 390 manga laga price te ase. Hoile bi negotiable hoi jabo. Enika nohoi, fixed price bhabna kuri ase, fixed price nohoi. Negotiable hoi jabo. Sabi, gari tu A1 condition te ase. Moi apni khan dikhai dibo. Gari tu NL registration ase. Gari A1 tip top condition te ase. Yate ase VXI WagonR aru ekta. Ha, etu Assam number ase. Etu bi 160 para apni khan ke di dibo gari tu. VXI tu 2011 laga ase. Hoile bi 160 para apni khan ke di dibo. Sabo paribo. Kunba manu bhabna kuri ase WagonR lage koi na. WagonR tu ekdom bhal condition te ekdom ke di dibo. Sabi. Ekta ase NL registration, apni khan sabo paribo, Alto. Etu price tu kiman rakhisile? 110. 110. 2009. 2009. Condition tu A1 ase la? Ekdom, ekdom. A1 condition te etu gari sabo paribo apni khan. Engine gearbox seal. Pura seal ase na? Engine gearbox seal. Aru yate ase Gypsy NL registration. Apni etu la price tu kiman rakhisile, brother? 390. 390. Gari khan sabo paribo. Condition tyre khan pura okay ase. 2012 model. 2012 model. Sabo paribo. Gari khan toh A1 condition te ase. Aro etu toh apni khan sida lobi, loise koile toh ekdom direct cholabi, eku repairing kuribole nohoi etu. Etu la price toh kiman rakhisile? Etu la 220. 220. Ki la model ase? 2017. 2017. Engine gearbox seal. Pura seal ase na? Alto etu lobo paribo, ekta ase. Alto 800. Alto 800, kunba lobo bhabna kuri ase toh, Alto 800 etu lobo paribo. Etu ekta ase WagonR. WagonR 2012 la. 2012 laga. Price toh kiman rakhise? Etu price la dam ase 210. 210. 210. Aru mohan yate aru ekta Bolero rakhi kena ase. 2018 model. 2018 model, ki model ase etu? 2018. 2018. Power Plus. Power Plus. Etu ekta lobo paribo, apni khan sabo pari ase. Aru yate ekta aru ekta Bolero ase. Sabi? Etu bi 2018 model. 2018 model. Price tu kiman rakhisile etu? Same ase. Same ase duita bi. Aru Power Plus ase etu bi. Power Plus. Power Plus. Aru etu khan taila interior khan sabo paribo. Gari la ekdom A1 condition te ase. Apni khan loi kena direct cholabi. Etu sabi. Saise na? Pura lobi aru direct cholabi. Ete eku repairing kuribole nohoi, tahan already pura original paint te ase etu. Etu bi. Hoi. Aru ete ekta ase, sabo paribo. Etu Bolero ekta ase. Etu bi LXI ase ekta Bolero. 2016. 2016 la ase. 4x4. 4x4 ase. To etu la price kiman rakhisile? 480. 480. 480 etu price rakhina ase. Aru apni khan ke etia moi Gypsy la stock tu dikhai dibo. Yate Gypsy khan bishi ase. Sabo paribo Gypsy khan hard top ase na? 2012. 2000? 12. 2012. Price kiman rakhisile? 390. 390. Aru etu ekta Gypsy ase, sabo paribo. Etu bi 390. 390. Eneka ase. Eku choto moto to paint kurina thakibo. Hoile bi company engine etia bi seal ase. Eneka nohoi, etu repairing kurina ase. Apni khan sabo paribo. Etu sabi. Moi apni khan details dikhai dibo aji. Apni khan brother khan share koribo. Bishi manu gari la requirement thake. Ekdom bhal condition lage, bhal condition. Etia bhal condition la ase. Sabi. Etu la price kiman rakhisile? Etu ase 2018 model. 2018 18 model. Ha. 520. 520. Euro 4. Euro 4. Ha. Acha. Aru negotiable hoi jabo la? Hobo, hobo, hobo. Negotiable hoi jabo. Ha. Etu bi sabo paribo apni khan. Pura condition to A1 ase. Eku repairing kuribole nohoi apni khan. Apni khan ke pura etu sabi. Bonnet khan khuli dikhai dise apni khan ke. Kinika ase? Sabo. Ekdom eku repairing kurina cholibole sob ekdom first class ase. Apni ahi kena ekbar sabi, visit kuribi, Universal Motor apni khan sabo pari ase. Etu sabi, Omni bi ekta ase. Etu age te moi apni khan ke etu gari laga interior khan pura bhal para dikhai dibo, Gypsy laga. Etu sabi, pura first class condition te ase. Aro kunba manu Omni lobo bhabna kuri ase, Omni yate ekta ase. 2016 model. 2016 model. 16 model, ami ekdom di dibo etu na. Etu 4 ase. Ekdom ami dia la koi dibo, 180 pora di dibo. 180 pora di dibo. Ekdom good condition ase, original paint ase. Original paint ase. Etu 180. Kiba kibi ase. Acha, 180 pora etu gari loi kena jabo paribo, apni khan sai ase. Sabi, kunba manu choto moto school bacha khan laga karne, church karne lagi ase bole to Omni etu ekta pai jabo. Model kitu, kuntu sal laga ase? 2017 dhori. 2017. Acha, 2017 laga ase. Gari tu sabo paribo apni khan. Moi dikhai dibo. Ekdom bhal ase condition tu. Apni khan sabi. Sabi. Gari tu apni loi kena etu cholabi khali. Eku banabole eku nai. Omni kunba manu bisari ase. Aru ete ase. Gypsy ekta ase ete. Euro 3. Euro 3 ase. Euro 3 ase. Euro. Manga dam tu 190 mange. Acha. Negotiable tu hoi jabo. Negotiable hoi jabo. Hoi. Kiman sal laga ase? 2009 10 hobo. 2009 la. Ek minute. Registration to etu to including. Aru yate ekta ase, apni khan sabo paribo. Etu sabi. Sasa aise. Price to kiman asile? 390. 390. Euro ki asile? Euro 2. Euro 2. Kunba Euro 2 lagi ase bole to Euro 2 yate pai jabo. To sabo paribo gari condition to. Amar etu. A1 condition te ase. Kunba kobo gole ekdom first class. Etu sabi. Eku apni khan banabole nohoi. Price to kiman rakhisile? 390. 390. 390 pora etu loi jabo paribo. NL registration thakibo. Ase, gari to NL registration ase. Etu ki ase model to? Euro 3. Euro 3. Euro 3. 2012. 2012 la. Euro 3 2012 la ase. Etu sabo paribo ekta. Condition to ekdom bhal ase. Aru yate to bishi stock bishi to yate bishi available ase. Aru etu sabi, NL registration, kunba manu NL registration lage koile to NL registration, etu khan sob price to 390 sob. Kuntu lobo apni, 4x4 bi ase, 390, 390 kurina apni khan ke di dibo. Eneka nohoi, fixed price bhabna kuri ase, fixed price nohoi, negotiable hoi jabo. Etu sabo paribo apni khan. Etu sabi, etu bi lobo gole 390 para apni ke di dibo. Etu ekta ase 390. Etu bi 390, sob registration nai de. Hoile bi moikhan yate with registration kurina apni khan ke dibole ase. Etu bi ekta ase. Euro 2, etu bi di dibo 390. Euro 3 lobo gole, Euro 3 yate ekta ase. Etu bi apni ke 390 para di dibo. Hoile bi gari bishi stock thaka para apni khan ke pura view di dikhabo napara hoise. Etu sabi, dashboard khan pura ekdom A1 condition te ase sob. Apni khan loi kena direct cholabi. Eku repairing kuribole nohoi, 390 para etu bi loi jabo paribo. Thik ase, aru etu condition toh stock bishi rakhi na ase yate. Apni khan nohoi, bahar phale bi pura dikhi ase apni khan. Pura stock bishi rakhi na ase. Aro yate ekta dikhai dibo aro etu bi 390 para Euro 2 hobo koile etu bi ekta ase. Aru Euro 2 ase. Apni khan lobo koile 390 para etu di dibo. To aji laga etu update khan toh apni khan logote share kurise. Kenika lagise comment and share kuri dibi, eneka janai di ase. Laga update thik eneka hodai kenika ahibo hodai moi eneka update di thakibo apni khan logote share kuribo. Aji laga update toh yate asibo. Thank you. Aru apni khan etu video toh share kuribi alag manu khan ke sabo karne, kile eneka kunba manu laga ghor manu bi recommend thakibo pare Gypsy khan lobo karne. To Etu video takhan karne ase, kile kunba manu la to bishi recommend ase koile to moi la etu vlog to sai dibi aru etu video to share koribi. Dur manu kunba bhabna kuri ase koile ekbar to etu showroom te ahibi koina janai di ase. To thank you for watching. Love you everyone. Aru sobke koi dibo happy Diwali.